Tātou tāpo i atu i le atua. E le lei ona vivi i atu i le lii, ma ia whai pesenga i lou suafa le sili e se. Ia ta watu i le tae au lou walofa, ia ta uat fo i le pō lou whamaoni. I le la au pese se fulu ona manoa, ma le nā peli, ma le leo o le kitara. I o tātou tatalo mo le anganga pa ia. Anganga pa ia lo mātou sos on sili. A whio maia se ia e tautu o luaina lo mātou vai ma le ngao whale anganga. A o mātou iai o luma i le nei tae ao, i le tāpua inga si o mātou o tunu o Samoa. Whapa ia i mātou i lau pa ia le li ie, o ta wami o tonu i mātou i lau wami o tonu. E angava ai i mātou e tau lau pa ia ma lau sili esi. Le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Le a tātou pese i le inga o le atua. Pese se lau walu sumaltasi. Oh
tuspa ia. O le tusi ua whaasino mo i tātou i nei aso. E ala i whaasinonga le tātou tusi whai tau aso. Mo mai lea le whenga intuai ke nese i lona mta upo e whaasu ma lima. O te whai tau ina le whai upo mua. E whaangata i le whai upo e lima. Whaafonga mai e le whai tau ina o a whionga pa ia le atua. Ona le mwhai ei lea i o sefa ona o ono i luma o latu uma. Na tutu mai i ona luma. Ona alanga i lea o ia. I o ese tangata uma i a tea. E le itu mai fo istasi ia i o sefa. Ina ua whaali o ia i ona uso. Wana tangi fo i mali leo tele. Ona langona ai lea e tangata ai kupitu. Ua langona fo i le a inga o Farao. Ua whaiatu i o sefa i ona uso. O au o Iosefa. O ola mai pe ea lo tama. Na le mwhai ei lea e ona uso o na tali mai i a te ia. A wā ua matua atu o tuwale i ona luma. O na whai atu ai leo Iosefa i ona uso. I nā so mai ia i a tea. O na lato so mai ei lea. O na whai atu ai lea o ia. O au o lo uto uso o Iosefa. Na outou whātau mai i ei kupito. O le nei, aua nei ti ngā outou, pe whai me leanga i o outou manatu, ina ua outou whātau mai i a te au i le mea nei. A wana a wina mai au e le atua, e mua i a te outou e whai ma whaola. Whaamanuia te le mai le atua, e ala i lo tātou whaita wina o ana whionga pa ia. So soni mai lo nā nganga, e wha mal malama mo i tātou. Ma ia tū maua i pēr, ia te ia le vi inga e wha vau. Amen. O le launga i le suafa malu, o le atua le tama, le alo, ma le angang pa ia. Wha pēr mai le manatu o tū o le vai aso. Tala o le leinga. Tala o le leinga. Stories of reconciliation. Le manatu o tū o le vaso. Whaataita inga o le leinga. Whaataita inga o le leinga i o sefa maona uso. Examples of reconciliation, Joseph and his brothers. Le matua e langalonga ai nei o tū, mo mai lea il kinese fasu ma lima, whao ngā ina se vaenga o le fo upo e wha, ma le fo upo e lima, whapelo na whaita wina. O na whai atu leo i o sefa i ona uso. I nā so mai ia i a tea. O au o lo outou uso o Iosefa. Na outou whatau mai ai kupito. O le nei awane iti ngā outou. Pe whai ma me leanga i o outou manatu. I na ua outou whatau mai i a tea i le mea nei. A wana a wina mai au e le atua. E mua i a te outou. E whai ma whaola. Joseph said to his brothers, "Come close to me. I am your brother Joseph, the one you sold into Egypt. And now don't be distressed, and don't be angry with yourselves for selling me here, because it was to save lives that God sent me ahead of you." Mai le au tū whaleanganga le nei aso, whaataita inga o le leinga i o sefa maona uso. Pe ao ina manunu le to au masātia le file mu, i le vātapu ia ma le vāna nofo i tonu o a inga manu ma la whanga. O le tū ma le anga i whanua le Samo Moni i teimi whapena. O le tau mwhai mo se le leinga, po ose wha le leinga. O le leinga e maasani o na maua, ina pe a soala upule, i ala wheala loa i wha amtai, ma wha kerisian. A o nisi lawa taimi ina pe a matu i a se angsala. O le pūlou i le ia tonga e maua ai le leinga, ma le wha mangalo ina o le wasala. O le tala malama le tala i a Iosefa ma ona uso. O le tala ua wha i loa ma o mai ai i a i tātou.
se tasi o whaataitai tāua ma le mātango fie o le leinga o ole wha le leinga. O le tala o lo ua whaamatala mai ai, le mea leanga na whaia e uso o Iosefa ia Iosefa. E ala i lo lato whatau watu o Iosefa lo lato uso. E whai ma polonga i Aikupito. Ona o le fuā ma le loto vale ia Iosefa. Peitai na li liu e le atua le avea Iosefa e whai ma polonga i Aikupito. I le tōwhia ina o ia e le tupu o Farao. E avea ma tangata e pule i le nuu uma o Aikupito. Po se tangata fo i e pito atu lona tūlanga i a Farao. Le ala ua o mai leonge ma tautia i kanana. Ma ua matuanga pātia le nuu i le ai o ni mea ai. Ma o atu ai uso o Iosefa i Aikupito. Se i whatau mai ni saito. La tau te ai ma ola whaatasi ai ma lo la tau te mā o Iakob. Ai na vele na māwa noa. Na toe fe sila whai ai Iosefa ma ona uso. La tau na lei loa. Po o ola pea lo la tau uso o Iosefa. Po ua oti foi o ia. O le fesila whainga na i loa ai le fefe ma le atu tuwale uso o Iosefa. Ina ua whai atu Iosefa. O au o Iosefa. Po ola mai pea ea lau tama. E uilaina le ai sa latu utali. Ai o ina na wha ai loa ma ta utino atu ai e Iosefa i ona uso loto popole ma whameme ai. O ia o lo latu uso. E pei ona whai mai upu o whai ma matua. Ona whai atu ai leo i Iosefa i ona uso. I nā so mai ia i a tea. O au o lo outou uso o Iosefa. Na outou whatau mai i Aikupito. O le nei, a wana iti ngā outou. Pe whai ma mea leanga i o outou manatu. Ina ua outou whatau mai i a tea i le mea nei. A wana a wina mai au e le atua. E mua i a te outou e whai ma whaaola. Ma naia ma mātango fie nei upu a Iosefa. O upu o lo ua whaalia manino mai ai lo na loto whaamangalo. Lo na loto le fia tau i masui. Ai mai se foi o upu e tawhia ma liu suawa iai tūlanga o le fefe ma le atu duwale. E pe ona tātou wa aia i ona uso. Ma ua māti la tila mai ei fo i winga le lei ma whaataita inga le lei. O le loto whaamangalo mo le leinga o uso. Ai maise o le toe wha le leia o mafutanga ma le pelepe. I le vāno nofo ma le vātapuia i tonu o mafutanga wha uso. Wha a inga, wha nuu, wha le atu nuu. Wha le malo, wha le kare sia. O le whaataita inga mātanga o fie. O lo o tu māti le tira mai ai yala o le alofa tu noa o le atua. Le alofa e wha mangalo, ma wha manuia. Le alofa na te fusi ma wha malo o lo. Ma nua lo loto o le tino ma le mafau fau ma le angang. Le alofa na te toe wha le leia, mafutanga ma so tanga wha tangata. O le umoni, na si la fia i Iosefa. O le wha manu ianga ua ia manuia ai Aikupito. O le wha moe na ta pena ma saunia e le atua. O le wha moe sili atu lona tāua. Na i lo le a mio leanga na whaia e ona uso i a te ia. Le winga lea o le whapea mai i Iosefa i nei upu. A wana a wina mai au e le atua. E mua i a te outou e whai me whaola. Samo ai, mātango fie taunu unga le lei o le loto whamangalo. E pei ona whaataitai mai e Iosefa i a i tātou. Aua e te popole, pe a anga le anga ina oe e stasi. A wai iai le taimi e le atua. Na te whaarea ai oe i ona manuia. Whapei ona whaia e le atua i ai Iosefa. E a whai foi.
e te maua le loto whamangalo, te tali tonu ma wha tua i le atua, ma whaia le whina ngalo o le atua. Le winga fo i lea o le ao mai o Yesu, ia le whaafitu o na whamangalo, a ia whaafitu ngā fulu ma le fitu. O le toi upu whamalosi sa mo ai, vai ane o pa ia mo i tū taulangi. Tātou te lia le leinga whauso. Tātou te lia le wala au o le tutu whatasi ma loto ngā tasitasi. Tumu le lalolangi misa ma whewai inga. A o le tala iai o sefa ma ona uso. Ua au ma iai tātou lo i tau o le leinga. Ka pei o le leinga au pito sili. Na whaia le atua mo i tātou te ngata angasala. E ala i le maliu, ma le toe soifua manu malo lona alupele o Yesu Keriso. Usia i tātou uma sa moa i le malama lama o le sa tauro, le malama lama lava lea o le alofa tu noa o le tātou utua. E pei o na whaatino ma whaalia mai i a Keriso Yesu. So ma whaala talata i a Yesu, tātou te manuia ma saonga le muwai. Wha manuia le atua i lau whaafonga anga Samoa. Amen. I o tātou te talo. Le atua pa i ai, le atua o le ola, le tamaa o le whaavavau, le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale. Le atua o le leinga, le atua o le wha moe fau, le atua o le manu malo, le atua e pule au i mea uma i le langi a toa ma le lalolangi. Whaaftai i awanoa o mātou whaasoa atu ai lau tala lei si o mātou o tunuu ma o na tangata. Whaaftai i le leinga sili o mātou maua, ona o le maliu ma le toi tū o Yesu Keriso o mātou o lii ma lo mātou whaaolo. Whaamangalo sa moa ma o na tangata umalawa, i se maanga sala ma whaale tonu umalawa. Le li ia lo mātou utua. Ia e anga le lei. Whaamanuia si o mātou utunu o Samoa. I ona tangata nu umalawa i Samoa. Ma e o au mau i tunu o e mau. Whaamanuia i o lātou whaiva lofi lima. O tautua ma au na i so se ngā luenga ma so se tiute. Mō le manuia o Samoa. Ai maise o lau kālesia. Whaamanuia lau i kāresia e whakasa ma lana misiona tā lai i Samoa mātunu e mamau. O le mātou o lenga lea ma le talo. Ai mātou te fia te talo whaatasi le te talo na ea o mai. Lo mātou te mai o i le langi, i apa ia lo swafa, i o mai lo malo, i a whaia lo fina ngalo i le lalulangi e pēa no whaia i le langi. Ia e fo i mai a te i mātou i le asu nei a mātou mea ai e tau ma le asu. Ia e wha ngalo i a te i mātou i a mātou ang sala. Pei o na mātou fo o na mātou wha ngalo i na atu i e wanga le anga mai i a te i mātou. A ua fo i teita ina i mātou le wha oso song. A ia e la i a i mātou ai le leang. A wa e o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaau. A o le manuia ma le file mu la u fio le atua le tama le lof sisi ese o Yesu Keriso lo mātou li i ma lo mātou whaola. I le male maftanga whaatasi ma lo lava nganga pa ia. Ia i lunga o Samoa ma au whana uma i le lolangi. Nei maasa uma e whaavavau lava. Amen.